ND Loke bo ta buska, loke bo ta buska. Permití nos de inmediato inisiá ku nos informashon. Danki na nos koleganan den nos estudio prinsipal di Energia Vishon pa energia informativo ND Production direktamente nos ta akinan na Kòrsou pa duna bo tur informashon. Durante e trankurso di dia di ayera tabata un tiki fastioso ku polis mester a move pariba bin abou kaminda sierto hóbennan tabata hasi lokual nan ta yama fever. I esaki a pone sierto situashon den peliger i polis mester a tuma esaki fásil o difísil kon bo por pens'ele pero mester a tuma un akshon. Polis a pone trampa pa tur esunnan ku tabata kore riba diferente hotrakes, bròmer, auto ku ayera durante henter dia for di oranan di atardi tabata hasiendo esaki den diferente parti di e isla di Kòrsou. Informashonnan ku nos a haña direktamente ta ku un sierto momento polis a kuminsá buska un manera pa por a stòp e situashon ya ku e por a krea inkluso aksidente. Nos di Andy mes a haña nos den sierto momento frontal ku e hóbennan aki hasiendo lokual nan ta yama fiver. Esaki un situashon ku por a pone den peliger hopi hende den e sektor di Marchena. Polis atentamente a sa di komuniká ku otro pa asina krea un sierto forma un trampa pa asina por a gara mayoria di hóbennan aki ku tabata hasi e wega no sigur pa hopi hende riba kaya. Riba Seru Domi, manera nos tur por wak e imágen, nos tabata presente na momento ku polis a hasi para kompletamente tráfiko manera nos por wak den e imágen, pa asina gara den beslag diferente bròmernan, quatrace i tambe diferente hóbennan kombersá ku nan over di e situashon peligroso ku nan ta hasiendo riba e isla di Kòrsou. Esaki ta un mensahe ku alaves nos kier a duna pa kada un di e hóbennan aki ku ora polis hasi esaki no ta simplemente pa djis molestiá bo, ta pa bo mes un seguridat. I bo sa kiko? Pa seguridat di tur hende. Pasobra tin biaha, ora bo hasi e tipo di weganan aki, otronan hopi bia ta wòrdu perhudiká. Pero abo, ku por ta no ta stima bo bida, mi ta kere lo bo tin ku buska un kaminda kaminda bo so lo ke hasi esei, pero no poniendo den peliger ningun hende na e isla di Kòrsou. Nos di Andy News ta desea e hóbennan aki ku nan lo reflekshoná un tiki mas riba e situashon aki di ku ta trese asina tantu peliger pa nos hubentut.